Lin, nai ni? Oh, ni, kardom. Langthek bomlo mo pen, langthek mane hedi. Arje chidun hoi pu hedi. First time na mani pu dak na? Kali first time mani lo. Arje di. To my YouTube channel, आप सभी को स्वागत है guys। तो फिर से आप सभी को एक नई वीडियो लाने जा रहा हूँ गाइस। तो आज है शिवरात्रि, तो आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी शिवरात्रि सबको। वेस्ट कार्बी आंगलोंग। तो यहाँ पर शिव मंदिर पे हम लोग आया हुआ है। तो यहाँ पर भगवान पहाड़ तो हर साल में मनाया जाता है। यहाँ पर एक, मतलब, यहाँ पर एक मंदिर है बहुत बड़ा सा, तो यहाँ सब लोग मानता है कि यहाँ पर, मतलब, जो मांगता है वही, मतलब, अपना मतलब पूरा ही होता है। तो यहाँ पर सभी लोग आता है गाइस। तो आप सभी को यहाँ एक एक करके सारा दिखाऊंगा, तो आप लोग बने रहना वीडियो एंड तक। और जो लोग चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना, क्योंकि आने वाला वीडियो आप सबको तुरंत मिल पाए। तो अभी हम यहाँ पे आया हुआ, ये कुआं है। तो अभी हम यहाँ पे पैर धुलाई करेंगे, तो इसके बाद दिखाएंगे आप सबको। यहाँ पर सारा दुकान लगा हुआ है, तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप सबको सारा दिखाऊंगा यहाँ का जो कुछ कुछ होने वाला है, यहाँ पर जो भी होने वाला है। और गाइस, ये वाला भांग लड्डू है, ये यहाँ पे भांग होता है, तो इसमें लड्डू। सारा नज़ारा। तो यहाँ पर अभी शुरुआत हो रहा है, तो सारा लोग अभी आ रहे हैं गाइस। तो देख सकते हैं, तो ये हो गया मेन गेट आपका, ये शिव मंदिर के घुसने वाला रास्ता। तो और यहाँ पर दुकानें लगा हुआ है, ये देखो, यहाँ पर जिलेबी बना रहा है। और यहाँ पर ये देखो, तो देखो यहाँ पर सारा लड़कियों का जो सामान है पहनने का, तो पूछता हूँ यहाँ का। Hi বন্ধু। তো এক বছৰ পিছত আৰু লগ পাইছো ন আজি। তে আহিলো আৰু। এইবাৰতো ভাল হৈছিলে। এবাৰ কেনেকুৱা? এইবাৰো ভাল। এইবাৰ ভালে হ'ব ন? অ। তে এইবাৰ দোকানটো অলপমান বঢ়াই দিছে। অ, অ। ভালে লাগিছে, বহুত মাল আছে ইয়াত। ইয়াত ডিজাইনটো যিমান মানে লেডিছৰ পিন্ধা যিমান বস্তু পোৱা যাব ইয়াত আৰু ন? আৰু এইফালে আমাৰ দাদা জেলেপি বনাই আছে। Ei, nang ol ar koma? Non mane pini si kechenglang apot sita di. Pini ma non pada pen kejor. Ane jor longlo ma. Kenang paphrang dolo, jatra paphrang dolo. Kalang di. Non ason athasi. Sop sup bang nang. Nang suru lapen nangli konat pen ni dak? Neli kevang ke Jengkha pen. Jengkha pen di. Jengkha men bihi pen, dak lo local ma lo. Jengkha men bihi an bihi an. Lasi nangli laso pini jalebi ka sela mate, komane nang kacharli ma, methang tong, son klem pen ni, meji pu tong, kematha tong keklem ma, sapso than pachini ma, sapso. Mane athema ili Karbi atum kompik lason hedi, kethek abang kompik, lapen keklem abang kompik. Lasi laso alam pu thang nang, kelang atum aphan pusitame lason ili, kerak repin pen keklem te dam pute, sapso, jo, son ma. Nang arjulong po. Nang po. Nang pachini. Neli kechengsi ke kacharli, ya kali, ini bang along kacharli dun kali. Itu bojar along damdam, Jengkha bojar along damdam ko ini lo. Daily bojar along. Thek bang aselam thek dun long long. Aphi matha thulo. Arju arju pen ami sik lahai nam lo, methang masi klem delo. Mane, kebonai cheng bang ai biu ip sita non bayu pen bang. Pen neli un. Chok sudelo. Thekpon thulong jo lake dali nang nang. Kalang. Dali di, lapen dali pensi. Chokhe, pangvui. Chokhe si koipo. Ami si hala. Oh, hala, branded pen mane kekoi di. Lapen koipo, lapen koi tangte lo, lapen tip thupo. Tip thupo. Pen hala. Pine dak kejok dun di. Color asap si jok dun di. Tip si laso. Color langmepik an lo lasi. Color. Pen la pu bang e katiar tanglo ke di. Lasi alin koson ne kejok nangli? Alin pini pharo isra throkkep si jokpo. Throkkep. Ini pu dak non kejor. Non dak jorpo bang ke. Along kulat alin pharo ini ta jor jo. Kulat along di. Tame pini bang e puja pen ajat lo he. So, less dolo ador ma. Ala lo. Sap sap pakom jalo. Choro lo, pu alangliphan ta. Pu, jo, ma jo. কি কয়, অলপমান? যোৱাবাৰতো ভালে হৈছিলে। অ। বেচা বিক্ৰী ভালে। এক বছৰৰ ভিতৰত আৰু লগ পালো আজি। অ। বহুত ভাল লাগিল। তো এক বছৰ পিছত আকৌ লগ পালো। অ। তো গতিকে যাত্ৰা হৈছে। যাত্ৰা হৈছে। কৰিছো। সেইকাৰণে, অ। আৰু এতিয়া আজি যাত্ৰা দিন, অ, প্ৰথম দিন ন? অ, আজি আৰু ফাৰ্ষ্ট দিন। ফাৰ্ষ্ট দিন। দুদিন থাকিম আৰু ইয়াত। অ, ঠিকে আছে। বাৰু, অহাটো আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে আৰু কৈ দিব। অহাটো মই হোজাইৰ পৰা আহিছো, ন? অ। হোজাই আমতলা আমাৰ ঘৰ। আমি এনে দোকানে দোকানে হেৰি কৰোঁ, বছৰতে একবাৰ ইয়াত হয়, বহে ন? তাতে কি কি বস্তু পোৱা যায় অলপমান কৈ দিব। ইয়াতে rubber, clip, mug polish, খাৰু, তাৰপিছত চুলিবান্ধা ৰবৰ, মেহেন্দি। সকলো পোৱা যাব মানে লেডিজৰ ন? লেডিজৰ এইবিলাক সকলো মানে পোৱা যাব। ধন্যবাদ ঠিক দাদা। আছে, বহুত thank you. ধন্যবাদ। আহিছোঁ। অহাবাৰলৈ আকৌ যাতে আশা মানে আৰু ভাল হয়। আৰু যাতে ভাল হয়। ইমান ধন্যবাদ। মই আশা ৰাখিছোঁ। गाइस, तो आप सभी को और फिर दिखाएंगे और क्या क्या होने वाला है यहाँ का। तो ये हो गया मेन मंदिर का गेट, तो आप सभी को दिखाएंगे। तो यहाँ पर चप्पल रखना पड़ेगा पहले। तो ये हम अंदर पे, तो मंदिर का, तो आप सबको दिखाएंगे। Jirpo atum, nang pen ne ho nangtum ke? Kothipi pen. Kothipi pen, mane vang nangtum ke? Mane thom di, lapen dak kevang chenglo ma, ma aphrang phrang ta vanglonglo ma? Vangbomlo. Vangbomlo, lapen dak kevang athe mane kopine kehang ason kelong mate kopine angthek longlo ma nangtum dak nang kevang pen chardom arnam ahirjume chohang hedi. Angthek. Kai, ne, rapbomlo. Rapbomlo. Arnam ahirjume longponbomlo di. Longbom. Lasi non dak mane kevangve atum sitame dak laso video kelang pen. Mane halahai atum aphan kethanji pu nanglitum pine asapso kethan doji ma alam. So mondir along kevang ning alamthe. Lapulo. Timi dak lo Dongkamukam, Dongka Sarpo along lo. Along kulo, Longku ta do. Mondir dolo dak vang nangpo lo. Pen ladak kevang pen arnam nangkachardomdun. Pen ahirjume kelong ta dolo. Pen lasi do-an Karbi akhei atum tame vang nangpo. Chardom. Chardom. Karbi nangpo. Choro lapen chethan arju thupo de nangtum amen chethan te mi sani mane hala kelang atum sitame nangchini atum sitame do tahai di. Ta chethan. Amen le Penson Ronghang. Wa arong chethan tu de no. Dak Kothipi. Kothipi. Ke pu arju pon thu na. Amen le Jorson Timung. Ta Kothipi lo. Ke pu. Ini Clarkson de. Kothipi lo. Kothipi lo. Choro lo nanglitum aphanta. Arnam ahirjume pado na. Dam ahirjume. तो गाइस, यहाँ पर और ये देखो, दिखाएंगे सबको यहाँ पर क्या क्या होने वाला है आज। पूरा यहाँ पर नज़ारा सब कुछ दिखाएंगे आज आप सभी को। तो आप लोग वीडियो एंड तक बने रहना। गाइस, यहाँ पर एक दोस्त मिला है यहाँ पर, तो ये भी अपना ब्लॉग बना रहे हैं, तो बाद में पूछेंगे। तो यहाँ पर बाजी है, तो हम पहले आगे से आता है, उसके बाद हम सारा दिखाएंगे। तो यहाँ पर सीढ़ी है, ये पूरा ऊपर जाने का सीढ़ी। तो दीदी, नमस्ते। तो पहले आप सबको मैं थोड़ा सा पूछना चाहता हूँ, तो आप लोग कहाँ से हैं? हम यहाँ डोंकामुकाम। डोंकामुकाम से है ना? चारियाली। ओके। तो यहाँ पर इस साल आया है या पहले आया हुआ है इस साल या इस मंदिर में? यहाँ पे हम रोज रोज हर साल आता है, हाँ, हाँ, हर साल आते हैं। तो कैसा लगता है यहाँ पर? हाँ। अच्छा लगता है, बहुत अच्छा है ये मंदिर। हाँ। तो यहाँ पर मतलब ये मांगता है वो ही मतलब पूरा होता है, तो सुनने में आता है। तो आप इसके बारे में कुछ बोलना चाहोगे ऑडियंस को, मतलब? अच्छा से जो मांगता है वही मिलता है। हाँ, तो ये विश्वास है आपको भी ना। तो यहाँ पर हर साल आ रहा है, तो दीदी को पता चलता है कि यहाँ पर जो मांगता है वो पूरा होता है। हाँ, पूरा। तो thank you. तो हरे कृष्ण। Thank you. तो ये देखो, तो यहाँ पर बहुत सारा लोग आया हुआ है फिर, तो आप सभी को दिखाएंगे एक एक नज़ारा। देखो, अंदर जाने का एक सीढ़ी है, ये देखो गाइस, बहुत सारा। दीदी को पूछता हूँ अभी यहाँ पे। Ni, sapso than pachini ma? Chinilo, chinilo, lasi. Hebong. Kadang Arnam aphan, ikusi aphan hedi kachinghon pen ajok masi, neli kedo kechongkam. Sitame Arnam aphan kachinghon si neli dak kevang. Amat hedi non ason ilitum Karbi atum anta Arnam kardom ahut ardom dun-et te pusi matha lo he. Lasi Arnam ta ansosi ilitum aphan ta nangpangtang pon thi ba nanglang ponpo. Nanglang ponbompo. Ansosi itum aphan choklem chodam ta nanghon ponbompo. Lasi pini arni ladak Dongkam pen nelitum dak kevang Dongka Sarpo Bhagwan Pahar along nelitum kevang ke Arnam aphan ikusi aphan kachinghon si nelitum dak Karbi Anglong ansosi nangpangtang pon thi nang pusi nelitum dak kevang ko. La anchot de. Choro lo pu phi aphan ta. Non sitame vang pon arju pon thupo. Non ako mohor abang ke lang pon thu nang don thu. Pen pu, di ha don pen pu ke ini lo. Mo vang thupo. Pen non ko alo lam thu na. Oh, ye. तो गाइस, सारा कुछ दिखाएंगे आप सभी को। ये देखो, ये पूरा इलाका पहाड़ से, मतलब पत्थर से घिरा हुआ है। तो ये देखो, तो अपना अपना जो पूजा है कर रहे हैं सभी लोग। यहाँ पर दिखाएंगे अपना। ये देखो, अपना अपना पूजा सभी लोग कर रहे हैं गाइस। तो यहाँ पर तो गाइस, बहुत सारा लोग आया हुआ है, तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये देखो, यहाँ पर पूरा लाइन लगा हुआ है। तो मैं कोशिश करता हूँ तो आप सभी को थोड़ा सा दिखाने के लिए। यहाँ पर पूरा भीड़ है गाइस, यहाँ पर पूरा पूजा दे रहा है। वाह, क्या सीन है! अपना अपना पूजा कर दे रहा है गाइस। तो यहाँ पर देखो, पूरा पत्थर से घिरा हुआ है यहाँ पर। तो यहाँ पर सभी लाइन में लगा हुआ है। तो दिखाऊंगा, आप सभी बने रहना वीडियो में यहाँ पर। Ini Rublin, nai? Ni, kadang. Langthek bom lo mo pen, langthek mane hedi, arje chidun hoi, puja hene. First time na mani, Kali first time mani lo. Arje di mo bisa ko lang lo. Choro ni, dak Dongka Sarpo along hedi. Dongka Sarpo along, dak lang bom dan, arje di mo. Pero nang lang bom heni, anta me chini arje bang, langthek bom lo kan, kima kelang ma puja. Ko mane ni lang ke? Kelang ma po, maksudnya. Lapen ni hem hom ta, ini lang. Dongka mati. Mane pu, isa sorbon pon ta, ni aphan ni. Ui, ni aphan chetong cheng lo yo de ha. Pu ke alangli Rublin Diary, theklong pon long nangtum. Alangli YouTube channel ado. Langmepi pini no lo, theklongle ya pini no lo video. Lang, CCTV langmesen. CCTV ya di. Karena la, nangli rap song langmesen lo, lun ta, lang-o ni, ni apa se lang-o ni. Seret dal mane ni dang nangdun ba din ta theklong cheng lo dak yo. Ning chethe pilo ni. Finally, Karbi Entertainer mane, ni Rublin Diary hedi, alangliphan chetong lo pini, ning chethe pilo. Pen dak Shiv Mandir along si alangli ta dak kordom dun lo. Ani pini ala neli channel along asapso pini thanji ma kelang atum aphan. Laso channel kelang arat do-an aphan sitame kardom lapen laso channel ta support dun bom nangji lapen ansose subscribe dun nang, like dun nang. Thank you, choro lo ni. Pen ini mane charli bom nang non di? Charli bom. Lasi non charli engdeng kanan ya, tetan. So. Graduation. Lasi vlog ta tiar apor avedet pilo ni charli bom mati di. Ning chethe pilo, ning arong pilo, ni aphan chetong pini. Ni dak chetong imbon pu mathathe asap ta. Tong thubom ji. Tong thubom. Taralangso abang ke dundedet mani ya. Dundedet lo. Pini ta apor dolang, penap anta. Dolang. Penap. Jodang ni stan ni. Morning masi dun rongpo. Neta asonsi mathalo ni. Morning si dun rongpo pusi neta mathalo ya di. Atu kawai ta lason si mathalo lo lo. Ini ngaleng komchet. Komchet puja ya di. Pini bo ya, 50 years kepleng ko. Lasi alon dukpik di. Lasi chetongdun nangpo anuttin sitame morning abang ke di. Pining abang dun ni sitame morning abang ke pale dunvek nangpo. Di. Acha, acha, acha. Choro ni. Non anta hedi, mane langbom lang chordon, itum sitame di, non anta langbom lang. Non sitame yo, mane yo. Adim anta ke mane chordom adim lo, pu pu dolo dak, nanglitum bhog sitame pi-un lo, dak sitame di, chordom pen. Pining kehang ason sitame di, nanglitum hangpon nangpo, dak arnam adung mang, si nelitum ta dak. Sapso arnam along ahirjume chohang pusi dak an, nanglitum lo, si. Nangtum aphan nangpaklang ponlo pini dak chipi ma Arnam along di kevang monit atum isi chohang ma lapen asap susa than ponpo. Pen pu ibong do ya de, ingnek bom na pen lo. Sono ho, kabu. Ko pakayo, Arnam na chardom. Arnam along bi ma chohang de ho. Oh, chohang me kabu, tapi chepalong vek. Chepalong vek ning de. Be bong atum lo de. To don atum jo arleng non anta hedi, mane langbom lang chardom atum sitame hedi, non anta langbom lang. Non sitame jo, mane jo. Adim hadak ke mane chardom adim lo, pu dolo dak, nanglitum bhok sitame pi-unlo, sitame hedi, chardom pen. Ining kehang ason sitame hedi, nanglitum hangpon nangkok, dak Arnam adung vang si, lasi nelitum ta dak asapso Arnam along ahirjume chohang pusi dak an nelitum lo, lasi nangtum aphan nangpaklang ponlo pini dak chipi ma Arnam along di kevang monit atum isi chohang ma lapen asap susa than ponpo. Pen pu ibong do ya de, ingnek bom na pen lo. Sono ho, kabu. Ko pakayo, Arnam na chardom. Arnam along bi ma chohang de ho. Oh, chohang me kabu, tapi chepalong vek. Chepalong vek ning de. Be bong atum lo de. Don atum jo ekdom dak ke harlong si kom chen dak ke nangtum thekpon longpo. La harlong kep harlong angbong alongsi mane dak Arnam ling chardom atum anuttin sitame dak ke nang jo an harlong thekthe nangtum dak thekpon longpo. Shiva চতুৰ্থী উপলক্ষে যিসকলে আজি যথাসম্ভৱ প্ৰসাদ যোগাৰ কৰি পূজা পাঠ কৰিলে যি মনোবাঞ্ছা পূৰ্ণ হয় বুলি বিশ্বাস কৰি আহিছে। ডংকাৰ বাবা যদি আপোনালোকৰ মনোবাঞ্ছা আশা পূৰ্ণ নকৰে, এই দেৱস্থানত কোনো পূজা পাঠ নকৰি দুৰ্গম অৱস্থা হৈ পৰিব। জয় ডংকা বাবা, আজি যিসকলে তোমাৰ চৰণত আজি শিৱ চতুৰ্থী উপলক্ষে পূজা পাঠ কৰিছে, ভক্ত মাতিছে, সেইসকলক আজি তোমাৰ নিজ সৃষ্টিকৰ্তা পৰম পুত্ৰ পুত্ৰী ৰূপে গ্ৰহণ কৰি যাতে তেওঁলোকৰ সৰ্বপৰিয়াল নিত্য মংগলময় কৰা হয়, যাতে তেওঁলোকে আগলৈ সকলো ৰোগ দুখ বেমাৰ জগত ঈশ্বৰ ভাগ কৰি 600 বছৰ ইয়াত উপস্থিত সুখ শান্তিৰে ভগৱানে যাতে তেওঁলোকে জীৱনত টকা পইচা অভাৱ অভিযোগ নিদিয়ক, অন্ন অভাৱ অভিযোগ, বস্ত্ৰ অভাৱ, জয় ডংকা বাবা। ওম জয় ডংকা বাবা। পূৰ্ণমাদায় পূৰ্ণমেৱাৱশিষ্যতে। ওম সহনা ভৱতু সহনৌ ভুনক্তু সহ বীৰ্যং কৰবাবহৈ। তেজস্বিনাৱধীতমস্তু মা বিঘ্নেষ্বঃ। ওম শান্তি শান্তি। और ये मेन पुजारी है इनका, शिव बाबा का जो पुजारी है ना, ये वाला। थोड़ा देर के बाद हम लोग भी देने वाला है यहाँ पर अपना भोग जो होता है, तो बने रहना आप। So guys, अभी finally हम लोग ये भोग देने वाला है guys, तो आप लोग बने रहना। तो guys, finally हम लोग यहाँ से पूजा कर चुका है। तो अभी हम लोग जाएंगे बाहर में। तो यहाँ पर अभी ये पूजा कर चुका है। तो अभी हम लोग जाने वाला है। तो देखो, यहाँ पर प्रसाद दे रहे हैं, तो प्रसाद ले लेंगे थोड़ा सा। ओके, तो प्रसाद ले लिया है। तो इधर भैया भी प्रसाद खा रहा है। भैया, कुछ बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। कहाँ से है? अपन दमका से। दमका से। हाँ, यहाँ का लोकल का है ना? लोकल आदमी। पूजा वूजा कर लिया? Thank you, thank you. तो ये देखो, हम भी प्रसाद ले लिया। तो अभी यहाँ पर नज़ारा दिखाएंगे आप सबको सभी। और गाइस, ये दीदी से सेल्फी ले रहा है क्योंकि ये कार्बी आंगलोंग का फेमस यूट्यूबर। यहाँ का सारा जितना दुकानदार है, तो यहाँ पर पूछते हैं, तो थोड़ा पूछते हैं गाइस, तो और यहाँ पर पूछते हैं दीदी को। यहाँ पर जितना ये सामान मिल जाएगा, यहाँ पर पूजा का सामान सारा। तो गाइस, अभी हम लोग मंदिर से आ चुका है। तो अभी ये देखो, हम लोग के पास खिचड़ी दिया जाता है गाइस, तो यहाँ पर हम लोग खाएंगे अभी। तो यहाँ पर खिचड़ी बना रहा है, ये देखो, तो कौन कौन बना रहा है, ये देखा, हाय। और यहाँ भैया बना रहे हैं, और बना हुआ है देखो, और ये सब खत्म हुआ, ये सब्जियाँ क्या क्या दे रहे हैं, आलू और यहाँ पे गोभी, सब कुछ ये बना हुआ है। तो अभी हम लोग खिचड़ी खाएंगे। गाइस, फाइनली हम लोग कूपन लेने के बाद खिचड़ी मिल चुका है, ये देखो। और जो लोग यहाँ पर खिचड़ी खा रहे हैं, तो सभी लोग मतलब कूपन होना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा नहीं होने से भी देता है, क्योंकि मतलब ऐसा रूल है कि यहाँ पर जो पूजा नहीं करने से भी डायरेक्टली आकर मतलब खिचड़ी खाकर चला जाता है। इसलिए यहाँ पर एक थोड़ा रूल बना दिया हुआ है, कूपन लेने के बाद ही यहाँ पर खिचड़ी दिया जाता है गाइस। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर ये देखा, कूपन लेने के बाद यहाँ पर ये खिचड़ी ले लिया। तो सभी लोग यहाँ पर खा रहे हैं। यहीं पे एंड करता हूँ, तो मिलता हूँ अगले वीडियो पे। Bye bye. We'll go through the wastelands, through the highways.